man ke do pherang ki klemang phutom pini na le tum nang chopha teng pen adak apora teng nang li theka pot ni tum songa hin pen mate ke NYC hin pen na le tum phan le tum songa hin pen ningang sama ka dom pa jerlo pini nang le tum phan na ke pha pon na thela bang ke kar bing long arat phan isi sigjit alam the kapachini phan sei nang le tum nang chopha eklo mate berta pa chata ka phan lo ni le tum pini la bang so pherang ke mai phaing tum tip piklo a petanam chata nam lo patang de bon sa tame sai jok jisi pini ni tum la bang so pherang ke mai pha pon na ko ko pi pot ma pulo tang te jongsi ke chok chelong ilitum pudun de lapen ke chok chelong jongsi ilitum dudun joy lo putang te ilitum da kachikroi du nang nak po lapen hala ke chok che tum han puthot anso se choklem thutha pusin ilitum ta ka encourage chum nang nak po pusin ilitum ma tha pono la se pini labang so alam the bang ni tum hen me che paklang pona kok lo pinpur na me 1986 saning kan hala bang so ning kan movement dul bu pen karbi kheng bong kachelang selet karbi kheng bong hutur ka chekam karbi kheng bong kachine kahulu lapuson da dolo halabang so amekang pram non puta karbi kheng bong miun elang mate amekang pram non puta param rela bon satame non le thot satame non ilitum thekdam lo tuliram long hang ake ha kachari pon sarkar ahut non le thot satame lapuson tomon lang no si nang japon tanglu non ilitum ke theklong pon teng pola tangte ilitum langdame non apor jongsi komane sarkar atum ki claim ki dam ke chokche puthak jongdun lo polatang te halabang so bang phu aphan ke phone pen ke ther ke happen chenglok lamsam lam thu pen ke bai jongsi la lamsam lam thu la pen ke ther ke happen jongsi kroi khri polatang te alang litum IT cell chotoi pak po halabang so bang phu aphan jumi me jununu kangton kang chila ancho takali si social media no alang litum personal attack la puson ta dulu la pen la on that argue thelang putang te alang litum ko pilo ki jut siang deng bang halabang so bang phu phan ke hem kang sam la puson da beng chok liti da la puson da dulu la puson na por ho ni litum sa da me mate ni li sa da me alang litum ki claim ke dam ki chok che lo ki jong du na joine ni li mas ni li phan sa da me hem kang sam nang bengi chok lo tuliram rang hang kachari pona sarkar la bang so puthak rat tu ma chini lo ni litum sa da me thek thi la pen thek thedet la pen bihek che ke jakong oidet pusat me kai ke san me the longri a farman ni nitum da front line je dolo la pen ke chok che ke lele do sarkar tum do kok plotang ni nitum da kai ke da ke jong dun ber lo bon sa tame la ki jong dun bera joini ke dam tang ning kan September 6 ahu forlen no karbirat tum sunglo pu pen ni tum charap do no halabang so ka charap do na joini ni li phan sa tame tuliram long hang ka chari pona sarkar hem kang samang beng chok lo hem kang samang beng chok a the bang la pu han lo niliphan nagapang samji pan salang litum ka bor ilo mate niliphan nagi ber sibji pan salang litum hemkang samnang beng na ko la pon chot kali niliphan sarkar de deng alang litum na pasaran dar je phan si niliphan hemkang samnang beng nang kok lu busi nilipudam nang kok labang sola ma putha tuliram long hanga khai psa me alang li official residence mate CM bangalong sa me damlo pinpura lo to pa jero beneficiaries tum pen aphi sa me ko chitong namlo alang di phana than pa jermi pa melo je nili to me thangnat ke chok chewe ke duk dat ke boy dat arat a farman kar jap pidu na joine si nili phan case nang pidet pisa alang li phan pachini lo bon sa to me alang li ta aphi ningje thulo mate alang li ta chikobir lo chet mit lo nil to ma theng lo je ladak lo ke chok che ke mondol atum dowek tang de alang li ningje dat aphi non por ko people alang li ke do joy ke ko people mondol atum phan alang li hem kang sam an papa cho hai hedet ke kopi lo hem kang sam alang li tuan beng ha hedet ke kopi pot lo niliphan nang beng bong ke la se alang li phan arjuna kokpu labang so a media hoi pen alang li karbi sentiment ave ma alang li karbi avi ave ma mate nilitong karbi kalidet ma kopi polo alang li lapo an kachine ka hulo do re kopi lo ke chok che phan nepne de kopi polo karbi ek he ya phalo ko cho karbi ek he atangka pan hok pi to atangka chupan hok pi han ne phai hedet ke non apor rat